Señor Presidente, e kalkulashon di turismo, di entradanan di turismo di nos pais, señor Presidente, ta mas positivo na e momento aki di lokual a wòrdu proyektá. Dus, señor Presidente, esei ta e realidat i nos mester ta kontentu di e realidat ei. Nos mester ta kontentu ku nos turismo ta un produkto fuerte, ku tur nos siudadanonan a traha pa formulá i awe ta wanta tambe e desaroyonan aki, señor Presidente. I manera Banko Sentral, pero tur eksperto, i m'a menshon'é dia mi tabata aki den ku m'a bin fo'i Washington, IMF, World Bank, Cartac, tur ta indiká ku nos mester monitor e situashon, pero nos mester ta kouteloso i prudente ku maneho tambe, señor Presidente. Dus pa no hasi nada drástiko na e momento aki, pero perkurá ku bo ta kontrolá bo sifranan, bo ta kontrolá bo entradanan i bo economic drivers, señor Presidente. I na e momento aki, i tur e konsehonan ta ilustrá esei, señor Presidente, dus e no ta un argumento polítiko, sino ami ta sita kinan lokual nos ekspertonan a rekomendá gobièrnu di Aruba, señor Presidente. I mi ta mi ta kere nos tur mag di ta kontentu ku na e momento aki no tin ningun motibu pa ta den pániko, señor Presidente.